Dzień dobry, nazywam się Julia Rocka i chodzę do klasy 6 szkoły podstawowej. Zaprezentuję wiersz pod tytułem Koncert Jankiela. Jest to fragment Pana Tadeusza, napisanego przez Adama Mickiewicza. Było cymbalistów wielu, ale żaden z nich nie śmiał zagrać przy Jankielu. Jankiel przez całą zimę nie wiedzieć gdzie bawił, teraz się nagle z głównym sztabem wojska zjawił. Wiedzą wszyscy, że mu nikt na tym instrumencie nie wyrówna w biegłości, w guści i w talencie. Proszą, ażeby zagrał, podają cymbały. Żyd wzbrania się, powiada, że ręce zgrubiały. Odwykł od grania, nie śmie i panów się wstydzi. Kłaniając się umyka. Gdy to Zosia widzi, podbiega i na białej podaje mu dłoni drążki, którymi zwykle mistrz we struny dzwoni. Drugą rączką po siwej brodzie starca głaska i dygając: Jankielu, mówi, jeśli łaska, wszak to me zaręczyny, zagrajże Jankielu, wszak nieraz przyrzekałeś grać na mym weselu. Jankiel niezmiernie Zosię lubił, kiwnął brodą na znak, że nie odmawia, więc go w środek wiodą. Podają krzesło. Usiadł, cymbały przynoszą, kładą mu na kolanach. On patrzy z rozkoszą i z dumą, jak weteran w służbę powołany, gdy wnuki jego ciężki miecz ciągnął ze ściany. Żyd śmieje się, choć miecza dawno nie miał w dłoni, lecz uczuł, że dłoń jeszcze nie zawiedzie broni. Tymczasem dwaj uczniowie przy cymbałach klęczą, stroją na nowo struny i próbując brzęczą. Jankiel z przymrużonymi na poły oczyma milczy i nieruchome drążki w palcach trzyma. Spuścił je zrazu, biąc taktem triumfalnym, potem gęściej się gustrun jak deszczem nawalnym. Dziwią się wszyscy, lecz to była tylko proba, bo wnet przerwał i w górę podniósł drążki oba. Znowu gra, już drżą drążki, tak lekkimi ruchy, jak gdyby zadzwoniło w strunę skrzydło muchy. Wydając ciche, ledwie słyszalne brzęczenia, mistrz zawsze patrzył w niebo, czekając natchnienia. Spojrzał z góry, instrument dumnym okiem zmierzył, wzniósł ręce, spuścił razem, w dwa drążki uderzył. Zdumieli się słuchacze. Brzmi polone z 3 maja! Skoczne dźwięki radością oddychają, radością słuch poją. Dziewki chcą tańczyć, chłopcy w miejscu nie dostoją. Lecz starców myśli z dźwiękiem w przeszłość się uniosły. W owe lata szczęśliwe, gdy senat i posły po dniu 3 maja w ratuszowej sali zgodzonego z narolem króla fetowali. Gdy przy tańcu śpiewano: wiwat król kochany, wiwat sejm, wiwat naród, wiwat wszystkie stany. Mistrz coraz takty nagli i tony natęża, a wtem puścił fałszywy akord, jak syk węża, jak zgrzyt żelaza po szkle, przejął wszystkich dreszczem i wesołość pomieszał z przeczuciem złowieszczem. Zasmuceni, strwożeni słuchacze zwątpili, czy instrument niestrojny, czy się muzyk myli. Nie zmylił się mistrz taki, on umyślnie trąca, wciąż tę zdradziecką strunę melodyjnie zmąca, coraz głośniej targając akord rozdąsany, przeciwko zgodzie tonów skonfederowany. Aż klucznik pojął mistrza, zakrył ręką lica i krzyknął: znam, znam głos ten, to jest targowica! I wnet pękła ze świstem struna złowróżąca. Muzyk bierze do prymów, urywa takt, zmąca, porzuca prymy, bierze z drążkami do basów, słychać tysiące coraz głośniejszych hałasów. Takt marszu, atak, wojna, szturm, słychać wystrzały, jęk dzieci, płacze matek. Tak mistrz doskonały wydał okropność szturmu, że wieśniaczki drżały. I znowu spojrzał z góry, struny okiem zmierzył, złączył ręce, oburącz w dwa drążki uderzył. Uderzenie tak sztuczne, tak było potężne, że struny zadzwoniły jak trąby mosiężne. A z trąb znana piosenka ku niebu wionęła. Marsz triumfalny, jeszcze Polska
nie zginęła. Marsz Dąbrowski do Polski. I wszyscy klasnęli. I wszyscy marsz Dąbrowski chórem okrzyknęli. Mistrz jakby sam swojej dziwił się piosence. Spuścił drążki z palców, podniósł w górę ręce. Czapka lisia spadła mu z głowy na ramiona. Powiewała poważnie broda podniesiona. Na jagodach miał kręgi dziwnego rumieńca. We wzroku ducha pełnym błyszczał żar młodzieńca. Dziękuję.